Roman Marjong Karbi Hidiadak PMGS va to warka salam radatum ningkang samse kachipaklang. Badari. Tikilangjon Cooperative Lamps Pen Ration Card kavia tumapan purun hini sangkiron. Jirikindeng BPHC along GNM kavedadajok ANM atum kisungnang. Kardam pinada bertalong penili sami jilihan sepi non bertang tonpen arjek tha. KSA KSU lapen MEC di uping maslaitum amseng ben Roman Marjong Karbi Hidiadak PMGS va atau warka selamat di malong kahumridam. Amri constituency kaparlo Meghalaya ahoy kedai amsolong ahavar amseng ben Roman Marjong Karbi Hidia rongalong kaselam kilometer po PMGS va atau war radatum ningkang samse chepaklang. Bangso tawar kaselam kasa oya joini rongara tum batay khamkhe dunlo sitame contractor Milton Saikia bang rongara tumalam ta arju dorde lapen PWD asai kama tumalam ta arju dorde pusi rongara tum akoiwan Bangso tawar kaselam addi malong aru niphai troxi arni KSA Amri Aropen Khasi Students Union lapen Amri constituency MEC Dominic Oping Maslai pendanglok Lems chairman chunbangatum humridam Kahomrida mahot bangso tawar kaselam kasa oya puthak khamkhesi KSA Amriaro amaipu himari inti kongchun bang babu sing milik lapen rapchun bang jetli krotum MEC di uping maslai phan pinpura lo pajir Chethan pan me bangso tawar henlo amsolong pen karbi hidi arong asoratum achethea rilo lasi bangso tawar selam pamika ke pulote moke bangje arni radatum kacheleng ahin thedonga kisung chitong nang kokpo Ulukunchi pen himari rong par karbeng long live. Tikilangjon Cooperative Lamps pen korkanthi MEC constituency kaparlo rong circuit ration card kavya hemtu natumapan sangpen dalikiron. Lockdown ese kacharjak thekjia phanpura Tikilangjon Cooperative Lamps pen phurun hini aparman aru niphai troxi arni pen korkanthi MEC constituency kaparlo rongjangphong LP school along rong circuit ration card kabe pangrompet don pharo hini ra phoke para tumapan sanglin inkora pho lapen dali poa hini ke ron pandu Bangso kiron ke bakasai long Tikilangjon Cooperative Lamps chairman Omorjit Ingtipen dun mai phu giridhari sonaratum Japonsi Lamps committee klembang phu bang phiatum cherap chetodun anparta gram kendra langchari bang mohenteron pen local committee klembang phu bang phiatum chetong donsi ingsamjin pen ration card ka beatum aphan sanghan keron pachonpon dogmoka pen samsing ingti karbeng long live Arboretum garden adong rong supia rong amekaratum don inkoi rathok sarkar avorang kachokle matum tangka suri isi chirungsi don pharo hini ra phoke patum aphan sanghana kerap kapajer Dipu matipung Arboretum com craft center adung kachekoi not non hedjong ningkan photrok rong kachokim lake rong supi puhenlo Bangso rong supia rong along kedo prongara ratum inutta kedo ke thaki therklo ka vedera jok non malom corona war ki umplo papor hot penang an kasiksak do koklo Laso kang hap klaga jok kachori kachor lanji adim ka vedet pen penang an kang churkalang et kachechak nang do koklo Rong isiame kar ki sunga puthak sarkar aborang ka chokle matum matha ponsi kanghon ka jinso pen amethang ka jibertia tangka welson terang bersing hanse uttam rong pi lapen basa pi rong pi atum japon lensi bang ingkor rathok sarkar chokomaratum aning ke me pen sanghana kerap pi pajar pon News report Roshan Hanse Karbeng long live Jirikindeng Block Primary Health Center along GNM kavidarajok ANM atum se angtan kedam nang GLR BPHC along se apor chipinang rong West Karbeng long kaparlo Jirikindeng Block Primary Health Center along GNM kavipenajok ANM atum penang sungnang lo athe ANM atum ke rong rup arlo dam si methang asai cheklem dam nang ji bonta Block Primary Health Center along ta cyclem do nang kokajok alang litum penang ana kisung dokoklo Jirikindeng Block Primary Health Center along Pini Arnianta staff nurse mate GNM ave staff nurse nang jipu apong pinpura lo pajerlo bonta Pini Arnianta thang RD ki pipon ka vedera jok
rong rob arlo ke dam nang ji ANM atumsi block primary health center along upper chipi nang koklo lasi prabjen pen jirukindeng block primary health center along staff nurse nang ke toy pen ANM atuma phan methang asa ka cheklem long pame jia phan Karbeng long autonomous council along kachari ar puke do atum RD ki pipon vek jia phan si hawarara ratum tuning repon tum ka tuning ri lam thela son helo la ho lukelem disi punon mate CM punon ba medical in charge tum punon la ho ni to la jirukindeng apan backward area la ho ya staff mukha lok si purana pidu busante nil tum dak pen penang anak yoy ki thek long po la pen nil tum mesen bu so si tum dang Halapu jirukindeng block PHC along ajarding kloi pen chokidar ka ve pena jokta block primary health center along kengkate kokason theklong lo News Text Report Karbeng long live Det piadang lockdown ke boma por hot rada tum ke chokijon ka siksa ka vidya japan HDP lems pen NFSA akart ke do ka ve rada tum aphan paching bar crepency sangkeron Karbeng long autonomous council CM tuliram rong hangkapen khadateng aru troxi arni khai thoram lapen rachari asong alam plakpon pepin pen NFSA akart ke do ka ve tum aphan paching bar crepen sanglin ke ron ponlo non an phong thom lo HDP lems pen sang nang keron pusi sang kacho dengjon arar tum pherang ke phan chethan COVID-19 avor pen det pikang ker klaka jok rong arar tum ane om ki hum jok lo je phan HDP lems pen sang keron kapachitang et je phan si do de sang se klempon bomlo lason si borjan constituency MAC mate Karbeng long autonomous council chairman long kitimung mithang chithordon kursi arong dealer along sang ron lindamlo HDP lems kaparlo long krehini dealer do lason si aruni phatroxi arnike desoi kro chinthong ingti harbamon ingti lapen long boitimung dealer atuma phanke lemsa long ron pontangno aruni phatroxi arnike ron along Karbeng long autonomous council PWD board chairman Chris Rongphar HDP lemsamai phul samson ingti pen chunbang jensing ingti atum cherabdun Lapusona por hot COVID-19 abor pen kachepajok thekje phan jasamet monit hijan angbong aja kachibi inokan kachikup lapen kenang sot kachere nang jalam aputhak rara phan than parepon dilai pen bijarong pi Karbeng long live Pinia Adap Abirta ke lapon sekang toniklo do methak me kardom